kumene amayi amene abereka mapasa komanso ana amene abadwa motembenuzika amauzidwa kuti apite ku nkhalango ngati njira imodzi yofuna kuwachotsa tsoka. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Tsopano nazi nkhani zonse mwatsatanetsatane. Khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yapereka ufulu wa unzika kwa mtsogoleri wa dziko la Mozambique a Filipe Nyusi amene ali mdziko muno kudzacheza kwa masiku 3. A Nyusi afika mdziko muno kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe atayitanidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera. Wezi Gausi andi zambiri. Atachoka ku bwalo la ndege la Kamuzu International, President Nyusi anapita ku maofesi a mzinda wa Lilongwe kumene iwo anakasayinira bukhu la alendo, ndipo iwo adapitiriza ulendo wawo kukayika nkhata pa manda a Kamuzu. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe Juliana Kaduya anapereka makiyi kwa mtsogoleri wa dziko la Mozambiki kusonyeza kuti iwo alandiridwa mu mzinda wa Lilongwe. Anyusi ati ndiothokoza kamba kakuwalandira bwino mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati ulendo wawo akuyembekeza kuti upindulira mayiko awiriwa. Mtsogoleri wa dziko la Mozambiki anakazalanso mtengo wa chikumbutso ku nyumba ya malamulo. Ndipo chakumasanaku Anyusi atsekulira chionetsero cha ntchito za mafakitale mu mzinda wa Lilongwe. Anyusi apempha mayiko a mu SADC kuti akhazikitse mfundo zabwino za malonda ngati njira imodzi yolimbikitsa mafakitale. Deogratius Mmana walemba ripoti ili limene akuwerenga Wezi Gausi. Mtsogoleri wa dziko la Mozambiki anali ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera, ndipo mawu awo Anyusi anati mayiko amene ali mdera la SADC akuyenera kugwirizana pa ntchito zotukula mafakitale ndi zamalonda. Iwo ati izi zikhoza kuthandizira kwambiri kuti mayiko a mu Africa asakhale mayiko amene anthu amakatayirako zinthu. Ndipo mmawu ake mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati dziko lino silingatukuke kopanda ntchito zamalonda ndi mafakitole. Mkumano wa SADC umenewu akukumbukira pamutu oti kutukula zamalonda ngakhale kuti kuli mliri wa COVID-19. Bungwe la Muslim Association of Malawi lapempha mgwirizano komanso kulimbikira pakati pa Malawi. Wapampando wa bungweli mdziko muno a Sheikh Idrisa Muhammad wati mgwirizano ndofunikira kuti dziko litukuke pachuma. Gift Sitima walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Thomas Kachere. A Sheikh Idrisa Muhammad auza olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre kuti Asilamu akuyenera kukhala ogwirizana. Sheikh Muhammad omwe angosankhidwanso kumene kuti atsogolere bungwe la Muslim Association of Malawi alangiza Asilamu mdziko muno kuti apitirire kugwira ntchito zachifundo. Mukulankhula kwawo ofalitsa nkhani za bungweli a Sheikh Dina Chabulika ati mzaka 10 zomwe zikubwerazi bungweli lilunjika kwambiri pa nkhani ya maphunziro. Komano pano tikufuna kulowa kwambiri kumbali ya maphunziro. Anthu athu alibe ma primary schools, anthu athu alibe ma secondary school okwanira. Ngakhale tamanga kumpoto ku Central Region mpaka na kuno kumwera, tikufuna timangenso ma primary school ambiri, ma secondary schools ambiri, kuti ana athu aphunzire, akhale ndi mwayi wopita kusogolo. Mwamva za university. University ngakhale kuti a Muslim Association sinda amene akumanga ndi bungwe linotchedwa IVM, koma a Muslim Association abwera nawo kudzathandiza. Nkhani yofunikira kwambiri inuyo kuti mukumbukire ma statement onse amene amachokera mbuyo monsemu ku Muslim Association ndi olimbikitsa kukhalirana anthu, kulolerana. Mwamva pena pake Asilamu ndi Akhristu ayambana, ife timalimbikitsa kuti iya Akhristuwo ndi abale athu a Malawi, ifenso Asilamu Akhristu akamationa aziona kuti ndi abale athu amenewa, tiyenera kukhalirana. Kuno ku Malawi I don't think there is a family imene ingapezeka 100%. Bungwe la Muslim Association of Malawi linakhazikitsidwa mchaka cha 1944. Kutsatira kusintha kwa malamulo oyendetsera bungweli mchaka cha 2017 zikutanthauza kuti Executive Committee yomwe yasankhidwa ikhala kwa zaka 10. Mwana akabadwa, anthu amasangalala, ndipo dera lililonse lili ndi njira yake imene imasangalalira kubadwa kwa mwana. Mulipoti lathu lapadera, Patience Lunda watitengera kumphompha mboma la Rumphi, kumene amayi amene abereka mapasa komanso ana amene abadwa motembenuzika amauzidwa kuti apite ku nkhalango ngati njira imodzi yofuna kuwachotsa tsoka. Anthuwa ati kubadwa kwa mwana kwa ana amapasa komanso ana obadwa motembenuzika ndi tsoka lalikulu. Abale, pemphero, pemphero, mama ndiyo foni yakuyoyera imwe. Alizi Ngwira, a zaka 43, ochokera mmudzi mwa Mwachilinda omwe uli mdera la mfumu yayikulu Mwankhunikira, anatumizidwa kuti akakhale mukachisakasa kena komwe kanamangidwa mkatikati mwa nkhalango ina pomwe anabereka ana awo amapatsa, Golden ndi Raiden. Umu munali mu chaka cha 2000. Mayiyu anauzidwa kuti azigona pasaka ndipo azivala zong'ambika pamodzi ndi mwamuna wake ndi mapasawa. Iwo samaloledwa kulandira alendo kuzawaona ndipo amangoyenderedwa ndi munthu mmodzi yemwe amabweretsa zakudya. Iwo amapatsidwa zakudya pa msuko wophwanyika zomwe zinali zopanda mchere, ndipo izi amati ndi njira imodzi yochotsera masoka amene amabwera munthu akabereka mapasa. Mavuto amene ine anandira yokopsa yagona pa mauzu, kudyera mbali zoduluka, kuchoka kuja kumalawo sikundiwotchera, ng'amba salu zabwino ngati zimenezi zosanani ng'ambira. Sing'anga anatilipisa ndalama zambiri, izi tinataya pamene panatwa. Amuna awo amayiwa, a Edwin Mhango, anati anakanika kukana chifukwa ichi chinali chikhalidwe chomwe chakhala chikuchitika kuyambira kale. Gogo Violet Halawa, omwe ndi a zaka 83, nawonso anazunzikapo ndi mchitidwewu. Mwana wawo anabadwa motembenuzika ndipo anatumizidwa ku nkhalango okha chifukwa amuna awo anali mdziko la Zambia komwe amagwira ntchito. Atakhala ku nkhalangoyi kwa sabata imodzi, mwanayi anamwalira ndipo akhala kuganizira kuti imfayi inali kamba kachibayo. Iwo anati amadana kwambiri ndi mchitidwewu. Mwana ila mphepo ikakoma sakana kakatamira kakatamira kakatamira. Namukutira mwana wanga ndi chitenje chimodzi ndikutsuka mamawa, napeza kuti waumiratu ndi mphepo. Pamawoko tena pakati kumphepo chitutu kwandeka mbweka mwana kaka. Adaina Chavula ndi mayi winanso amene izi zinamchitikira. Iwo anauzidwa kuti azikhala mukachipinda komwe amaphikiramo zakudya pomwe anabereka mapasa awo kudzera operation. Mayiyu anatiuza kuti anavutika kwambiri chifukwa analibe zofunda, komanso anauzidwa kuti avale malaya amodzi kwa mwezi wonse. Mukafukufuku wathu tapeza kuti mchitidwewu ukuchitikabe koma mobisa, moti ena amaona ngati unatha. Apenjani Msisya, a zaka 30, omwe zawachitikira posachedwapa, akulongosola mmene zinalili. Akanphali akuti namwafikira apo mukhale panthowa, apo mikhale pamimi panthowa, mukhale panthowa mukuta kuthondo ni mwamukhala mwangati chifukwa cha vi. Anandiuza kuti ndime pansewu kuti ndidikire ntchito yomaliza kukonza kachisakasa komwe ndizidzakhalamo, ndipo ine ndinakana ndikuwauza kuti ndibwerera kwa makolo anga. Kwena baba vana pala mwakanisise kuti nimulangu tani yayo mbweni ni masuwani kuti niwere na vana nkhalele vana kukaya. Mfumu yayikulu Mwankhunikira ati akuziwa za mchitidwewu, koma iwo anati zikupita kokutha. Mfumuyi inati onse omwe akuchita mchitidwewu azamangidwa chifukwa akuphwanya maufulu a ena. Amene amapanga ngati mobisa ndizigwira kuwamanga amene kuti amazulu amayi. Chomvetsa chisoni ndichoti mchitidwewu ukuchitika m'malo ovuta kufikira monga kumphompha. Boma komanso mabungwe omwe si aboma sapitapita kuderali kuti apititse mauthenga omwe angathe kuthetsa mchitidwewu. Mkulu oona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo m'boma la Rumphi, a Vincent Luhanga, anati akonza malamulo a m'madera omwe cholinga chake nkufuna kuti zikhalidwe zoyipa zimene zikuchitika m'bomali zithe. Pakanali pano mabungwe awiri okha, Center for Civil Society Strengthening ndi God Cares Rights Foundation, ayamba kugwira ntchito ndi makomiti 10 amdera la Mphompha kuti athane ndi nkhani zochitirana nkhanza. Mwinatu izi zingathe kuthandiza amayi ena omwe sakudziwa kuti angathe kuzabereka mapatsa msogolomu. Aviwami Chavula ndi mkulu wa bungwe la Center for Civil Society Strengthening ndipo akulongosola. Pakachitika zinthu zambiri, mwina anthu amapezeka kuti amangozisunga olosapita nazonso kofunika kuti akathandizidwe. Mupeza kuti nthawi zambiri zimenezo zimene zimakhalanso zikupitisa patsogolo chikhalidwe choyipa, chifukwa chokuti anthu aja alibe kopitisa olo kokamuuza munthu amene angathandize, chifukwa kuti munthu amene angamuthandize ali kutali, komanso mwina alibe zipangizo zomuyenereza. Ndipo m'mawu ake, mkulu wa bungwe loona za maufulu wa anthu a Michael Kaiyatsa anati pali kufunika kuti mabungwe, boma komanso anthu osiyanasiyana agwirane manja pofuna kuthana ndi mchitidwewu. Kwa nthawi yayitali anthu akudera la Mphompha akhala akukhulupirira kuti mayi amene wabereka mapasa komanso mwana wobadwa motembenuzika akakana kupita ku nkhalango amatupa thupi lonse akatsala pang'ono kumwalira. Ndipo pamene dziko lino likhale likutsatira masiku 61 a kampeni yofuna kuthetsa nkhanza, ena atha kuchitapo kanthu, makamaka kufalitsa mauthenga ofuna kuthana ndi chikhalidwechi chomwe chikuphwanya maufulu a amayi komanso ana m'boma la Rumphi. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema ya Times. Tibweranso ndi nkhani zina posachedwa pa zikangotha izi. Kumanga zinthu zokhalitsa, kumanga kwaphweka. Ngati mukufuna katundu komanso zipangizo zomangira nyumba, musachedwe, bwerani ku shopu yathu ya Cash Build kulimbe. Kumeneku mukapeza zinthu zosiyanasiyana komanso zolimba pa mtengo wa zii. Kumeneku kuli ma new light ceiling boards, garage doors, aluminium ndi steel window frames mwa zina. Bwerani mudzadzionere nokha. Ife a Cash Build timanyamula kukasiya katundu yemwe mwatigula ku madera ozungulira Blantyre mwaulere, komanso timapereka upangiri pa zinthu zomwe mukufuna. Mukafuna zambiri mutipeza pa www.cashbuild.co.za kapena bwerani pa nyumba ya City Plaza tisanafike pa Yanakis. Shopu yathu ili pafupi ndi Electra Sales mu Masauko Chipembere Highway kulimbe. Tiyimbireni lero. Cash Build, kugula zinthu zolimba pa mtengo wa zii. Did you hear the super exciting news? What have you heard? Go TV's going super. Are you serious? Bringing new channels with super awesome novellas, super duper kids shows. All right. And super slamming WWE 24/7. All at the super cool price of 18,000 Malawian kwacha. Good. Get Go TV's brand new package. Go TV Super. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Kupitirira nkhanizi, alimi ena ansomba m'boma la Nkhata Bay ati ali ndi chiyembekezo chopeza phindu lochuluka kamba ka thandizo komanso upangiri osiyanasiyana umene akulandira kudzera mu ndondomeko ya Agricultural Commercialization, AGCOM. Limodzi mwa magulu a alimi la Kamuzu View limene lili ndi mamembala okwana 99 lati likuyembekezera kuti lidzipeza phindu la pafupifupi 112 million kwacha pa chaka. Feston Malekezo wadzaniza mbiri. Wopambana gulu la zaulimiri a Daniel Mwavuli anati ali ndi chiyembekezo kuti adzapeza phindu la ndalama zokwana 120 million kwacha pa chaka. Amavuli anati pakadali pano ayamba kukumba madamu okwana 40 pomwe pakadali pano ali ndi madamu ansomba okwana 30. Tumene tikuchulukitsa mapondi kuchoka pa 30 kufika pa 98. Mbuyo muno makolola almost 7.5 metric tons, komano pano patikuyembekeza kuti pa chamatha chaka tizikhala ndi 45 metric tons, imene tikawerengetsera kutenga ndi off-taker wathu amene Ilala Savannah Limited, tinagwirizana kuti somba azigula pa 2500 per kg, ndikuti tikawerengetsera 45 metric tons titha mapanga phindu close to 112 million 500,000 per annum as a cooperative. Amavuli kenaka anati vuto lalikulu limene amakumana nalo ndi kusowa chakudya cha nsomba chimene amakachigula mdziko la Zambia. Mlangizi wa zaulimi ku Nkhata Bay, Achaona Mwale, anati mavuto akulu amene alimi amakumana nawo ndi kusowa kwa ndalama kuti apititsire patsogolo ulimi wawo. Chimene chikusokoneza makamaka ndi capital. Kuti alimi ayambe ulimi wa nsomba chikumakhala chinthu chovuta. Choncho ine ngati mlangizi ndikuthokoza AGCOM powathandiza ngati gulu kuti ulimi wa nsomba upite patsogolo, chifukwa chimenechi ndi chimene chikusowa alimi ambiri muno Malawi, chifukwa kukumba pond ndi chinthu chimene chimafuna mphamvu. Choncho ngati munthu alibe mphamvu, zikufunika kuti akhale ndi ndalama. Malipoti aposachedwapa akuonetsa kuti chiwerengero cha anthu amene amadya nsomba mdziko muno chatsika kamba kuti nsomba zimene zakhala zikukololedwa m'nyanja za dziko lino komanso m'madamu nzochepanso. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, Eisenhower Mkaka, wati boma la Tonse lakhazikitsa ndondomeko yothana ndi mavuto amene Amalawi akukumana nawo kamba kakukwera mitengo kwa zinthu. Amkaka anena izi pa msonkhano wa ndale umene anachititsa ku Area 23 mu mzinda wa Lilongwe. Tindi ripoti kuchokera kwa Wezi Gausi limene akuwerenga ndi Fale Banda. Polankhula la Mulungu pa msonkhano ku Area 23 mu mzinda wa Lilongwe, Amkaka anati boma la Tonse likudziwa kuti Amalawi akuvutika chifukwa chakukwera kwa mitengo kwa zinthu. Iwo anati mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ndi boma lake apeza njira zothetsera mavutowa zomwe azilengeze masiku akubwerawa. Ndinene motsimikiza pano kuti a president ndi cabinet yawo avomereza ndondomeko imene ikutchedwa Social Economic Recovery Plan, imene itsatidwe kuti zinthu zikonzekenso, chifukwa tivomereze chinthu ichi poyambirira kuti mavuto azachuma akhuza dziko lonse, ku America, ku Britain, ku South Africa ndi maiko onse a dziko lapansi chifukwa cha COVID. Ndiye mtsogoleri wabwino amayika ndondomeko zakuti kodi anthu athandizika bwanji. Nduna ya zachinyamata ndi masewero a Ulemu Msungama anati maiko a dziko lapansi akukumana ndi mavuto azachuma. Mpingo wa CCAP mu Synod ya Blantyre wati anthu amaganizo angwiro angathandize pa chitukuko cha mpingo komanso dziko lino. Mbusa wamkulu wa synod iyi, a Edna Navaya, ndiye wanena izi pa msonkhano wapadera umene utumiki wa abambo udakonza mu mzinda wa Blantyre. Isaac Salima ndi zambiri. Sukulu ya Mmera Mpoyambayi ili ndi ana ophunzira oposa 80 ochokera m'midzi 5 yakwe. Utumiki wa abambo ndi umodzi mwa utumiki umene ukukula mwansanga mu sinodi ya Blantyre. Utumikiwu adawukhazikitsa zaka zingapo zapitazo. Monga utumiki wa amayi, abambo ochokera m'makachisi osiyanasiyana mu sinodi amakumana nkumagawana mawu a Mulungu. Nthumwi za utumikiwu kumathero kwa sabata yathayi zidakumana ku Multipurpose Hall ku St Michael and All Angels mu mzinda wa Blantyre ku msonkhano wawo waukulu. Mwa zina zimene adakambirana pa msonkhanowu ndizokhuza kuti abambo asinthe maganizo awo pakachitidwe kawo ka zinthu. M'busa wamkulu mu sinodi a Edna Navaya adati izi ndizofunikira malinga ndi kuti zimathandizira kwambiri pa chitukuko cha dziko komanso mpingo. Amene akuganiza mwa ngwiro, amenewo amakhala akutumikira dziko ndi kuyima pa choonadi, ndipo amadana nako. Kuchita zinthu zimene Mulungu sakondwera nazo ngati katangale ndi zina zotero. Ndipo akamatumikira, iwo aja amadziwa kuchita kukhala pa choonadi komanso kuteteza dziko lawo poyang'anira choonadi chimene iwo achinyamula ndi kuchigwirizitsa. Mkulu wa utumiki wa abambo mu sinodi ya Blantyre, a Hastings Phale, adati dziko lino likufunikira abambo amene ndi okhwima mu uzimu. Mutu umene utabwera titalingalira mozama kuti mbambo anayenera kukhalanso mmodzi malingana ndi chikhazikitso otsogolera zinthu zabwino, komano pakatipa pali zambiri zimene zikuchitika kuti abambo akumadziwika ngati nthawi zina otsogolera zolakwika. Komanso tikayang'ana nkhani yakudzimangirira amene achuluka, kafukufuku amene talandira kuchokera m'mawairesi ndi mmakanema ndi oti azibambo akudzimangirira ambiri kusiyana ndi anthu akazi. Ndiye tikuona zinthu zimenezi zikufunika kuziyang'ana kuti mbambo asinthe kaganizidwe ngati munthu komanso ku moyo wauzimu. Mamembala amene akufuna kulowa utumikiwu poyamba amachita kaye maphunziro m'makachisi mwawo asadayambe utumikiwu. Gulu la Emmanuel TV kuno ku Malawi lapereka thandizo la katundu ophunzirira komanso ziwiya ku sukulu ya mmera poyamba ya Ching'amba ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre. Ofalitsa nkhani wa gululi, Akite Chingota, wati anachiona chofunika kwambiri kuonetsa chikondi ndi kutenga mbali pothandiza anawa poganizira ntchito yabwino imene anthu okhala ku derali akugwira. Zambiri mu lipoti la Liwereni Mpasa limene akuwerenga ndi Elita Soko. Sukulu ya mmera mpoyambayi ili ndi ana ophunzira oposa 80 ochokera m'midzi isanu ya Kwenje, Maselema, Mitepa, Mlomba, Mdala, Machila komanso Undi, imene ili pansi pa mfumu yayikulu Ching'amba. Mtsogoleri wa gululi, Akiti Chingota, anati mphatsozi ndi chionetsero cha chikondi kwa anawa amene ndi atsogoleri ammawa. Lero tachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti tinatha kubwera lero ku Ching'amba village. Makamaka panali dandaulo, panali pempho loti amavutika kusowa zipangizo zothandizira kwa ana a phala, nkomba phala. Ndiye tapereka mapoto ophikira phalawo, makapu, mbale ndi zinanso zothandizira kuti ana aziphunzira bwinobwino. Ichi ndi chimodzi chomwe taphunzira mu utumiki wa late Prophet TB Joshua kudzera mu Emmanuel TV Partners. Komanso Baibulo limanena kuti tizipereka mowolowa manja ndiponso mwachikondi. Mmodzi wa alezi pa sukuluyi, a Esther Kandulu, wanathokoza gululi chifukwa cha thandizoli. Lero ndi chosangalala kwambiri kuti zinthu zimene timazisowa tazitha kuzitani, kuzifikira, kuposaposa kuti anthu amene sana amene amakhala ngati akufowoka akhala ngati akubwera kusukulu kuno. Sukulu ya mmera mpoyambayi ikuyendetsedwa ndi anthu okhala m'midzi yozungulira. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pa mtsiriziro pa nkhani zathu, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yapereka ufulu wa unzika kwa mtsogoleri wa dziko la Mosambiki, a Filipe Nyusi, amene ali mdziko muno kudzacheza kwa masiku 3. Bungwe la Muslim Association of Malawi lapempha mgwirizano komanso kulimbikira pakati pa Malawi. Ndipo mu lipoti lathu lapadera, Patience Lunda watitengera kumphompha m'boma la Rumphi, kumene amayi amene abereka mapasa komanso ana amene adabadwa motembenuzika amauzidwa kuti apite ku nkhalango ngati njira imodzi yofuna kuwachotsa tsoka. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi pochita subscribe ku 1895, komanso pa Twitter @Times360Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikirana ndi anzanu, valani mamaski nthawi zonse komanso kabayitseni katemera kuti mudziteteze COVID-19. Unali ndine Chawezi Banda. Madzulo abwino.